IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ni Sangguniang Panlungsod Member Bjorn ti panakadutok na kas Baro at Chairman ti Committee on Education iti 13 Sangguniang Panlungsod iti Siyudad ti Lawag kalpasan ang nagresign na ASEC Michael Christoph Agustin gapuanan iti panakapointar na kas Commissioner iti National Youth Commission. Sagun ken kuana sipod pa idi ket subsuportaran nan iti edukasyon iti siyudad ken kunana ang nagsarsarita da ken ni ASEC Agustin no anya dagiti kasapulan at tulong ang maipaida iti Committee on Education. Impanamnama met ti Konsehal nitultuloy na digiti na pintas anarugyanan na programa ni ASEC Agustin kas iti scholarship program ken digiti na duma-duma programa iti DepEd kas tamet anamnamaen na ang makatrabaho na digiti stakeholders nagannak ken kangrunaan na digiti agtutubo iti syudad ti Lawag. Maragsakan apo ta amutay met ever since apo nga subsuportaran tayo iti education iti Lawag City ken may sapay dito apo iti platform ko iti tumartarayak nga kas konsehalyo dito syudad ti Lawag ken maragsakan nak apo nga naipasa kanyak dito nga committee because pagsasaritaan mo met apo ken ni former SK President tayo nga ni Michael Christoph Agustin nga ASEC tayo tatan pagsasalitaan mi apo no kasanupay iti tulong nga maited mi iti committee iti education. Ano ang plano niyo, sir? Since kakaipasalang apo iti code iti youth ni apo Mikyong ket itultuloy tay apo digiti napintas nga narugyanan nan such as digiti scholarship digiti na duma-duma apo nga programa iti DepEd masapol tay nga tulungan pay lalo isuda apo ken syempre kas committee chair iti education apo namnamaikmet nga makatrabawhak apo digiti stakeholders digiti parents apo ken nangruna kadigiti kabataan iti syudad ti Lawag. Kabayatan na inbata ni Konsehal nga awan nagbalik ko digiti posisyon iti Committee on Education no di lang ti posisyon at chairman iti nasukatan. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.